the reason na yan. May bagsak na. I doubt, ipakita na ko akong tiyan kay. Guys, watch out. Muna lang na kita. Ito na yung Jesus. Hello, Lord. Dili na dyan ako matik. Bantog ra ini kaudto gani. Sa una kay paniudto ra ko no. Ini ko magpaniudto mangita na pugong snacks. Enjoy your life. Enjoy your life while you're living. Live your life to the fullest. Because you're not full. Foolish. Guys. Kapo yan yung takalihok na yun. Hello everyone. Masa ka ito siya, nakalimot ko ka ito. Hindi na ako kalihok.